No abbrandana as polemicas a sincrar de su Consiglio Comunale de Nugoru che depiata a discutere sos equilibrios de bilanciu, quando su sindicus oddu cata ritirau su punto che si depia discutere in s'assemblea e su presidente de su Consiglio Fabrizio Becco a declarau accabada sa settia, s'opposizione ha protestau a bocche manna e ha occupau s'aula consiliare. In sa questione interveniti Leonardo Moro, cussizzeri de centro-sinistra, chi scrivete: in su rispetto de su ruolo di opposizione politica, dai diretto sia a campo una confusione e strumentalizzazione dell'amministrazione soddu, trattando esa materia de su bilanciu e sa spelear finanziarias cronicas. Oi arribata sa conferma tecnica de su collegio de so revisores che non parre severu, bene argumentau e senza appellu, sic Moro, non hanno piccau in consideru però per una prescrizione. A tardo e male se sta ospurana chircau de imboiare esas cosas che in prur de battor meser de ritardo, prosu rendicontu 2017 e belle 2 meser de ritardo pro sos equilibrio de bilanciu. Su parre non mudata e non servita sa zittade custa manera de vachere campadoria, chi intrampasa e iocchittoso. Noi l'amus compreso dai diretto, conclui Moro, chi non fitti s'anda la giusta pro risanare sa situazione comune a tottu sos entes e locales italianoso chi in sa normativa nova nazionale supra su bilancio armonizzau. Sa legge urbanistica regionale a pustir de un iter longu martisat approdare in Consiglio regionale prosa approvazione definitiva. Custa forsis este s'ultima riforma d'importu chi s'assemblea sarda t'adè per approvare prima che accabete sa legislatura in frevario. Una norma criticata bocche manna da esopposizione chi non aggradi manco a una scantar formazione chi sun in intro desa coalizione de centro-sinistra. In sa questione este interveniu Marco Teddi, vice capogruppo de Forza Italia in Consiglio regionale. Proprio debattoranno samus apprettausa giunta a pigliaro e sa maggioranza de centro-sinistra della sare a un'ala sarbrigasa e de varare sa proposta de legge urbanistica che deve disciplinare a maniera organica su governo de su territorio nata a Tedde e pure pigliare in su programma suo si viti impinnau a mudare prima e tutto su piano paesaggistico tesoru che ha fatto danno umano a sedilizia per approvare diretto una legge urbanistica conforme a sorbisonzor de su territorio sardo. Pro Tedde, ex sindico de Salighera, un esempio chi vale te pro totus estes articolo 29 che previdit un aumento de cubadura prosa si struttura sa intro sos 300 metro da mare chi massimo chi 100 metro squadroso ma pezzi pro servizioso, una maniera custa de minimare sa sostenibilità economica des investimentu dai direttu. Quando mancano paccardiese a cominciare l'anno scolastico, si scola sarda sempre speleande che in organico s'arresestiche e tramudar de personale in nedda da esarbider de residenza. Allo denunziare sono sos sindacaus confederales e CGL, Cisle Will e Sagilda, sottolineando che su personale atta pure e spronto a fac sarvaligiasa. Sos dipendentes che hanno perdido su posto prosa minimada de sos organicor de diritto di fattisi hanno per andare a traballare a Terube. Quando si perdete su posto e si veni tramudao de ufficio denunzia naso sindacauso si peggiora sa vita de su personale e si minima pure si stipendio su dinare spesu prosastra offertas a non lutorrana e zichini so sindacauso esisi scola disponibile sta a 80 km de distanza so scontoso sun belle che fattoso in prusu non bindata de mezzos pubblicos chi podano garantire sorviazzoso in sos orarios o desi scola e tanto si può de pezzi affittare una donna in sa sede nova ma cusu puru estu unu gasto mannu semmo su vavedande de collaboratori scolasticos o che hanno un stipendio netto che non arriva manco a 1.000 euro. So sindaca ordunca spedina su fissi scolastico regionale de permettere a su personale perdente postu de tornare a sa sede che aiana prima des assegnazione des supplenzias in sospostos in deroga. Sa Commissione Attividades Produttivas de su Consiglio regionale ha dato parre in favore, francosa minoranza, a sa delibera di giunta che previditi sa nascita desa Sociedade de Promozione Turistica Sardigna DMO. A esplicare obiettivos e finalidades desa delibera esti stata assessora su turismo Barbara Argiolas, che ha posto in claro sul ruolo desa Sociedade Nova in su governo del sistema regionale, ove su zettos pubblicos e privados hanno essere mutiosi a programmare e contipizzare, promedio de su piani strategico de su turismo, fainas
capaces de superare al fartar desinsularidade, a maniare offertas compartias per aumentare su tanto de sos turistas. Sa sociedade ataere sa forma giuridica di una sociedade consortile a responsabilidade limitada che in capitale sociale di 500.000 euro, ata essere a maggioria pubblica che in una quota privata massimo de su 2% fatta de quotar singulas, assumancu de su battos procentu per assicurare una presenza qualificata. Sos azionistas privados los han separare che in procedura selettivas pubblicas, mentre prosos públicos, a naus assessor Argiolas, sa regione ha cherfiu su sistema de sas cameras de commerciu che hanno fatto su progetto Destinazione Sardegna pro fortiare s'offerta turistica regionale punnandi a enogastronomia, ricettividade, artesania, produttor locales e ambiente. Una Dinamo Tattari ispantosa, chi vinchete che in sos turcos o de Efes Anadolu Istanbul, che in su punteggio de 101-92 e prosai 3 vortas in fila appare binche puru su trofeo città di Nuoro su Redentore. Sa partita la naiocada e risero in su Pala Don Bosco de Nugoro, a obes un accudioso meda tifoso nugoresoso proviere esorzigante statta resoso che oramai in Nugoro su nude dommo. Sa Dinamo allenata da Vincenzo Esposito ha fatto una partita bella a Beru, una vinchida sena dudasa preso stata resoso, che ha una poderosa partita de principio vinzasa a Saccabbu, prima di cominciare su una barrausa un minuto a Samuda, per aumentare a Richard Mulas su pizzino del gol, morto una chida vacchete, che giocava a pallacanestro in si squadra de Vidda sua. Tornando a sa gara, sa Dinamo in sa prima frazione ha vinto 37-7, in 6-2 si resisì a poderare s'attacco de sos turcos, che hanno vinto 20 battor a 22, in 6-3 sos sardos, grazie a sos canestros de Jack Cooley che ha sinzao 26 puntos in tottusa partita, sono resissiosi a barrare in vantaggio tancande 26 a 20 battoro. S'ultima frazione la dausa vinchida a sostata resoso.